Arc-en-ciel dans la mer. Qui est le plus mignon au fond de l'eau? Le plus beau poisson des océans. Qui vend l'écume d'argent, joue à cache-cache dans les flots d'azur, et qui chaque jour prend la vague de l'aventure. Tout le monde le connaît, son corps étincelle, cet arc-en-ciel. Présenté Palme, venez nager à ses côtés. Après la classe, quelle audace! Il plonge au cœur des grands dangers, dans la baie de Neptune avec ses amis. Présenté Palme, arc-en-ciel vient par ici. Le plus beau poisson des océans, c'est arc-en-ciel. Va décerner le prix du meilleur lanceur de palourdes. On a dormi ménage chez toi, Bleu. Hey, c'est peut-être le nouveau bébé qui est arrivé. C'est le nouveau bébé. Je n'ai jamais vu un bébé aussi mignon. Bleu? Salut maman, tu veux voir le prix que j'ai remporté aujourd'hui? Bien sûr, oui, mais avant j'aimerais que tu fasses connaissance avec ta petite sœur qui vient de naître. Nous l'avons appelée Turquoise. Bonjour Turquoise. Oui, c'est ça. Elle a pris deux biberons ce matin, mais n'a pas voulu prendre celui de l'après-midi. Je trouve ça bizarre, quand même. Quand Bleu était bébé, il mangeait toujours beaucoup l'après-midi. Je suis assez inquiète. Est-ce qu'il faut que je revienne à un seul biberon le matin? Maman, je vais jouer chez mon copain arc-en-ciel, d'accord? Oui, je vais essayer. Maman! Elle a toujours du mal à s'endormir. Je vais jouer chez mon copain, d'accord? J'ai lu dans une revue que la bouillie de varech juste avant de dormir peut faire des miracles. Maman, je vais chez arc-en-ciel. Oh, mixer avec de la purée d'algues. Maman! Et combien je lui en donne? Je vais jouer chez mon copain arc-en-ciel. Mm-hmm. Maman, maman, maman! Bleu, chérie, tu devrais aller t'amuser avec ton ami arc-en-ciel. Excellente idée. Ça commence sérieusement à m'échauffer les bronchies d'avoir une petite sœur. Merci. À qui le dis-tu? Je dois partager ma chambre avec elle alors qu'elle n'arrête pas de brailler. Ça ne fait que commencer. Et la plupart du temps, Turquoise empeste une odeur atroce. Mon pauvre, t'as pas fini de souffrir. Je ne sais pas ce que je vais devenir. T'as pas trop le choix. Il faudra t'y habituer. N'écoute pas Ruby, Bleu. La première chose à faire, c'est de récupérer ta chambre. Tu as une solution? Je suis sûre qu'elle va te plaire. Et tu es un poisson de génie, arc-en-ciel. J'ai récupéré ma chambre et Turquoise va avoir une pièce pour elle toute seule. Ta mère va trouver ça génial. J'ai hâte de voir sa tête. Oh, qu'est-ce que vous avez fait? On a aménagé une chambre pour Turquoise, maman. Si elle veut crier toute la nuit, elle ne dérangera personne. On ne sera plus obligé de l'entendre. Ou bien de la sentir. C'est une bonne idée, non? Tous les deux, vous avez exactement 3 minutes pour remettre toutes les choses à leur place. C'est compris? Et Turquoise par ici, et Turquoise par là. On ne s'intéresse plus qu'à elle. Arrête, je suis sûre que tu exagères un petit peu, Bleu. Mais pas du tout, ma mère ne me voit même plus. Bonjour, Bleu. Bon, d'accord, elle me voit. Mais elle me regarde à peine. Comment se passe l'entraînement, les enfants? Très bien. Oh, qu'est-ce qu'elle est mignonne, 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 mignonne. C'est bien, ma fille. Bravo, Turquoise.
Si c'était moi qui avais roté, elle m'aurait puni sévèrement. Bleu, c'est le moment d'impressionner ta mère. Hein? Va te mettre devant les buts et envoie la palourde en dehors du parc. Son talent de joueur. Maman, tu as vu comme je l'ai tapé loin, cette palourde? Oui, mais la prochaine fois, fais attention de ne pas viser le bébé. Elle est fragile et très délicate, tu sais. Oui, je sais. Je suis désolée, petite turquoise. Attendez, je crois qu'elle va nous dire quelque chose. Tout ça ne sert à rien, Arc-en-Ciel. C'est trop dur de rivaliser avec ma sœur. Tu n'es peut-être pas aussi mignonne qu'elle, mais toi aussi tu as du talent. Il suffit de leur montrer ce que tu sais faire. C'est facile. Tu vas jouer du cor et du tambour. Elle est jolie quand elle oh, dort. Oui, adorable. Oh. Oh, j'ai été élu meilleur lanceur de palourdes. J'ai été élu meilleur lanceur de palourdes. Chut, tu vas réveiller le bébé. Cette fois, je laisse tomber. Quelquefois, je regrette que Turquoise ait été pondue, je vous le jure. Ouais, elle est casse-pieds, c'est vrai. Mais elle est très attachante. C'est la seule préoccupation de ma mère, elle ne pense qu'à elle. J'ai l'impression de ne plus exister. Tu sais, Bleu, quand un bébé vient de naître, il a besoin qu'on s'occupe de lui. Et la plupart du temps, c'est épuisant pour les mamans. Ah ouais, tu crois? Bien sûr, et alors qu'il est, ta mère a certainement plus besoin de toi que toi d'elle. Ça m'étonnerait. Mais je t'assure, est-ce que tu lui as demandé si elle avait besoin d'aide? C'est-à-dire, non, Vanda. Peut-être que je devrais, hein? Comme tu veux. Bon, tu viens avec moi ou non? Baleine, ta mère est complètement sur les nageoires. Je vois ça. On dirait que Vanda avait raison. L'arrivée de ma petite sœur l'a complètement épuisée. Chut, Turquoise, ne réveille pas maman. Hé, Bleu, et si on s'occupait de ta petite sœur pendant que ta mère se repose un petit peu? Excellente idée, Arc-en-Ciel. Allez, viens. On s'est occupé du bébé pour que tu puisses te reposer. Oui, je vois. C'est gentil, merci. Maintenant, je souhaiterais que tu l'emmènes au parc pour que je puisse mettre un petit peu d'ordre dans la maison. Mais pas maintenant. Arc-en-Ciel et moi, on a rendez-vous avec Hippolyne au stade pour s'entraîner à 4 heures. Je suis désolée, mais tu vas devoir remettre ta séance d'entraînement à plus tard. Je viendrai te rejoindre ensuite. Mais... Il n'y a pas de mais. Allez, file. Thank you.
te déteste, je te déteste. C'est à moi que tu souris. Waouh, tes grimaces ont l'air de lui plaire, Bleu. Laisse-moi essayer. Qu'est-ce que je fais? On dirait qu'elle t'aime bien, Bleu. Ah ouais, tu crois? Oh, vous êtes là. Je suis désolée d'avoir mis autant de temps, Bleu. J'étais inquiète pour vous deux. Tu étais inquiète aussi pour moi? Bien sûr que oui. J'étais inquiète pour toi et Turquoise. Vous êtes tous les deux mes bébés. Hé, hey, arrête! Je suis pas un bébé, maman. Je suis un grand frère. Oui, un grand frère formidable. Et tu t'es très bien occupée de ta sœur aujourd'hui. Merci, maman. C'était amusant. Va jouer avec tes amis, tu l'as bien mérité. Montre à ta sœur les progrès que tu as faits. Je veux qu'elle soit fière de son frère. Regarde, Turquoise! Dis son nom. Non, c'est impossible.